Hora de mantener la sangre fría, ajustarse la mascarilla con las manos nerviosas y aunque los hay como quien graba este vídeo que todavía tiene ganas de inmortalizar la escena, lo cierto es que la situación es crítica en este vuelo de California a Texas. Llevábamos solo 10-15 minutos de vuelo cuando el humo del motor empezó a colarse por debajo de la moqueta. El motor derecho hizo boom. Las palabras del piloto no tranquilizan al pasaje. Deciden dar la vuelta hacia el aeropuerto de partida. Los bebés lloran. Las azafatas piden a los pasajeros que se preparen. Y cuando el piloto lo logra, ocurre esto. Un gran aplauso de 147 pasajeros encantados de seguir vivos.